Uko niko Onesphore Shimirimana asanzwe ajejwe kugendera abivurije mu kigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose, ari kumwe n'umufasha wiwe, baramutse berekeza muri hôpital Gitega, aho bagiye kuraba umwana w'umwigeme arwaye anasinzikaye cyane, kumbure aho amaze ikiringo c'umwaka urenga atavyuka ngo ave ahari. Nk'uko mu Kirundi bavuga ngo imiti ikora ikoranye, akaba agiye kuraba uko uwo mwana w'umwigeme Dorine amerewe, kugira ngo azagire ico ashikirije ubuyobozi bw'ikigo Inshuti ya Bose, kugira ngo barabe ico bofasha uwo mwana, arabe ko yotora agahengwe. Ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka, hakurakuri 79 766 951 canke kuri 69 199 247. Inshuti ya Bose yo ni inshuti yawe. Onesphore Shimirimana ajejwe kugendera abivurije mu kigo c'ubuvuzi kama, ari kumwe n'umufasha wiwe, bamaze kwinjira muri chambre kumbure igwariyemwo uwo mwana w'umwigeme, bamubaza akazina kiwe. Yitwa Dorine. Nzigamira Dorine. Arasinziriye. Asinzira arironka kangahe? Eh? Arironka kangahe itiro? Oya. Yasha nta kiraro. Yo, Dori. Jambo Dori. Ni gute? Maze bamaze kuhashika, bafukura uwo mwana w'umwigeme, nk'uko namwe mugomba mwirabire ukuntu asinzikaye. Aca babara. Yamerewe nabi mama. Haya yitwa ubaha bikaze gutya, tuvuga ngo ni amahoro biko birahunga. Imbeho yiwawe irahera agashira. Pole Dori. Kwihangana sha Dorine, uzokira ariko. Esha aravuga, tukavugana nkarema, tugasangira nkarema. Nkaca numva umenga ntarapfa nyene. Oya, azokira reka. Erega bariko baramuvura. Oya. Bamuvura icyo bakameye. Oya, icyo bamfashe ubunyi. Ntora agaserumu tukamwogesha. Nta miti bamuha. Imiti muri ino minsi hari bari bampaye, turaba ahantu bayicisha mu ngaha, ariko Ukuboko kubera ko kunavyimbye. None ararya? None wo guha umuti w'ikirundi ntimwowumuha? No. Oya, we pfa kumbwira gusa. Kumbwira gusa simpamura. Ndo mu nshuti ya Bose. Basha mwana. Yo, yo. Sa? Waramenyera. Eh? Amahera niyo yohava ngo Amahera nko wo gusa amahera. Yahamaze imyaka ingahe? Ni umwe. Umwaka. Yafashwe mu kwindwi. Amezi ya mbere nayo amaze Dore 5. umuti w'ikirundi wowe kandi mwiza ucukira. Sivyo Dore? Nze kukuzanira. Dore ko utavuga. Umutima warafyiriye, urazi nk'imiti murimo. Umeze neza. Uzoba umeze neza Dore. Uryoshe. Ni muri abaganga. Urumva ku nshuti? Urumva? Ndakuzanira umuti. Nyemera nce ndawuzana. Mama nta no gusa. Amahera. Natwe turabagira neza hano. Ivy'amahera nivyo vyari bisinze umutima, ivy'amahera. Kirundi nyabaki. Kuko buvuzi. Meze nk'akaji nukorwa mu vyamwa. None aha arica. Mbwa ndaterura. Ndaterura, tugomba kumwoza nkashingaho, ariko ntahaguruka. Urabona ko ingwara ari nyinshi neri. Mama cakira. Azovura benshi amazu. Nkazosubira kuva ngaha nkabona. Aca ashobora kw'ishuri. Oya. Kw'ishuri. Vyamwankiye, yagira aje kw'ishure nyene. Dori. Banze kuwuzana Dori. C'amafaranga nico cambitse. Oya, nta mahera, twe turabagira neza muvyeyi. Jewe reka ndaguha umuti. Ndazi ko uzoca ubibona. Mu ndwi imwe utobona ameze neza. Utwo tuguru. Yatosha agororoka. Vya muganga hepfo uyu ntiyaravye. Reka uyu Ngira ntiyaravye. gatoya shadora. Eheraba. Komereza. Aha rero ubwubu ruva ku muka aha rero ameze gutya. Ubuherehere nibwo buza bunze amazi. Ivyo ntacyo bica n'iminota. Amasegonda mama. Yego. Amasegonda. Noneho uzobibona muvyeyi. N'amasegonda. Ubona ko mu ndwi umuhaye umuti uzaba wamaze kubona ko ari ikintu gihinduka. Maze bakiyaga, mama Dorine, nyina wa Dorine, aratangara ati: "Mbega iyi Mana yo ibanzaniye kugira ngo Imana ibatumbereze aho ndi mubone ayo ngowe." Umviriza nawe. None Imana ibanzaniye muje gute? Uyu mumama turakundana, Jesse yabimbwiye. Yabimbwiye ati burya ndagwaje umuntu. Uyu yarabitse. Uyo yaravuye. Wowe kubera ataronka amahera yo kugura umuti, nkugenda wumuguriye, uhita ajyana aca wumuzanira. Tangura umuhe, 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 umuhe. Amahera Aca kubera amahera nta ngorane, amahera si ikibazo. Oya, ndamurihira ko Imana yampaye imodoka nziza nk'irya, sinaca nza ndayigendamo ntafasha abantu. Dufashe nyene. Aha na Dorine ndazi ko atoca adakunda muto. Dori, sivyo Dori? Ntiyari bwambure Dorine. Oya, ntiyari bwakubona. Ariko mbere yumva umenga ntibishoboka. Dori nimwe murukira umuti, ndazi ko ejo azoba yumva afise ingufu. None uko agifise umwanya wo kuvuga erega mpfa. Oya, ko afise umwanya wo kuwunywa gusa, No aba afise kurya. amahirwe yo gukira. Ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka. Akura kuri 79 766 951 canke kuri 69 199 247. Inshuti ya Bose yo ni inshuti yawe.